32 constituency ni Matabari RD block bai khopjak Gorji Rongo Chandra para o thanglaiso khlaijaknai parani lama belaino hamya. Para kaisa o kainwi lama tongo. O kainwi lama no belaino hamya wngmani bagwi rwng swrwngnairokbo jwngjal nugwi tongo tei tong kosong lukurokbo jwngjal nugwi tongo. Tei abotwino rwng swrwngnairokbo thanglaiso khlailaio. Phiyaba thangjaknai lama twisa kaisa tongo, o twisano par wngwi ma thango. A twisa par wngjaknai buphangni lama abo jesa jorao phano bai mano. Tei watwi twi lom khe a lama twi thanglaiso khlai maya parani lukurok. Amchaini neta hwnjaknairokbo waisa phano phaiwi naiphaiya. Vote ni swkango khe kok ri thango, phiyaba vote pai khe kwmai thangbaio o kisaswk netarok. Tiprasani talikao ba abo hai khe mang de swijak. Nai naidi, tai bongni khuktwino khwnai naidi borokni jwngjalni kok tei khadumani kok. Somoi saka hai bo. Bosor bosor wngkha tak phano chini bo bridge songlangliya, mungsa bongliya, neta rok phainai phaio, mungsa kas khaiya. Phai phailai nai phaio. Engineer phainai khaijak. Bobo mungsa bo khlaiya. Chini bono chwng himnani thanani kosto. Hingkhe mairok bosora tuklai bo chwng kanai se ma tlango. Hingkhe it rok tukha hingkhlai chwng ironi 100-200 meter kwchal chwng bai khe bono carrying khlai tlangnai. Chini bo bridge songya. Bo abo bang chini somoisa. Watwi jora o khe norokni Watwi jora khe chwng hiji himya. Hoko ta ha kisa tlangwi bo hal hui chwng kisa himmano. Hingkhe tao kok kukhai bai thangkha. Tak yang ni yang pal songya chwng. Nibo twi kuthungma. Yang twi norok bazar hati khaisa. Imtwi bo khlaio. Yang twi ni besi bo bazar hati khlai chwng. Ya gari rok manthogo hingkhlai. Twinani gari phengkhe chwng gari kai thang Goji bazar o. Buhaita. Khe amchaini neta rok khe nai phaiya da? Naijani phaio. Phaio. Phailai klango hinwi norok bai bridge songnai kha. Hingkhlai mungsa patta riya chwngno. Bridge khlaio, obo sai thango. O tani na pok thango. Hingkhe norok resolution rok rwo mani rwda rwkha norok resolution? Onek rwjak. Office o resolution rwmani buko tak sano patta kwrwi. Neta rok kunu sa? Mungsa saya. Hai ka hinle sao buko tak sa patta kwrwi chini bo. Agi bo haino. Prai CPM amal prai 35 bosor moton CPM rajotwo khlai khna. Aphuru bo chini bo bridge sainani phaio. ADC ni porikhe mungsa nai thang paijak. Mungsa patta riya. Chini bono nai thang paijak, chini bridge sainai hwnwi. Tei twinani rasan abo nok thangkha, pokhe thangkha, tongkha samaya. Taksano mungsa ulek kwrwi. Bwswk bisi rok kakha na? Tibo de, prai 40-50 bosor kakha, tibo mungsa khaijakya. Tak phano kunu khaijakya? Tak phano kunu kwrwi. Abo CPM si 35 bosor choli kha, hwnlai tak BJP phai tongkha, 5 bosor thangkha, tak obo 1 bosor, 10 bosor running choli tongkha. Mungsa patta kwrwi chini bono rasta. Rasta to kwrwi no kwrwi, solong to kwrwi no kwrwi. I bridge no mungsa khairok thangkhe chwng tebo kisa la asa jaga chwngno kamo. Yang ni MLA sabo? Sai de man. Chinani MLA to ubo se Abhishek Deb Rai phu. Phai de nai phaikha. Buroni phai de phainai. Goji bare waisa de phaikha phaiya samiya. Oro Boidopara, aro gana rasta gana 2 bosor tongo borok le wansa rok. Phaimaluma soling khairokha borok namno le. Soling 150, 200 meter, 300 meter soling khairo borokno. Supply bo borok yang pura awai sai. Nok buina chwng supply kaima se prai 6 mas goto thangkha. Tak phano ulek kwrwi, tak phano supply bo twi ongya. Ta supply bo tak phano boddo siko. 5 lakh o kwlangkha machine buai kha, tak phano boddo no boddo. Chalo bo ongya supply phano. Hingkhe tribal no ubo para hinba haide khaina nang tongma, chwngno bo aswk de phunukjagwi tongkha. Tiprasa para hinwi. Hai khe tono khe ba abono ma samani chwng. Tabok tam nai norok? Chwng bai rasta naio, hingkhe chini twi supply bo phaiya. Atwi rokno chwng ulek khaita. Hingkhe ibo da sana thanglai da pis riya, soling phano pura wngna dorkai, twinani to main road porjonto. Chini bo soling wngnani sai. Abono naita chwng khe. Hambai. Nini bumung kisa sakadi. Ani bumung khe Sochindra Murasing. O parani bumung khe tamo? Rongo Chandra Para. Bo area kwlai bo? Ibo de, ibo Purbo Gojisora.